Vote kelong pen kehai nangji aphan ke ajo phirlo ta vote kerek aphan ke vanlo. Bonta non puta tovar mesen kepi ave. West Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency keparlo Vodilar polling station alo Larsing arong pen Tibokhet Thepailangso Inghi arong arat tovar mesen kavedet pen aningkan ningkan ningkreng barla kanglit kangther ahut sitame anghor kardik pensi kecho ason anparta chojor cholang ason anta kanghor pensi chojor bomlo. Karbi Anglong Live apherangke Daniel Inghi pen humri damsi ahokpet akesung alamthe pangdak pon. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, non nanglitum aphan birta kevanthu lahenlo, Socheng MAC constituency lakha phli ladak kapaphinei ahavar pule pudam tamelo. Tovar kave apotsi kapaphinei pu nangkoklo. Ladak arong arat jasemet Thepailangso Inghi gaonbura arong don phli don pho lason dolo. Lapen laso arong lake ove phli an kepleng ronglo, lapen ongdung armu ladak dolo. Bang pharo sose klimangphar pen la-an aphai nanglelo. Lapen alangtum ladak choboche rengdok rengli pensi dolonglo. Sitame ladak akesungnei abangke havar arat kachetong abangke lahai kove arong aningkanvang athe kapathe pen kachojor abangke kesungnei si alangtum chetonglo. Ke Hensing Rongphar lo. Amatsi non block pen ta tovar hutpat pu kerap pon do pusi, lasi hutpat si non do pulote labang tongsekot la non kevangji abang nanglang ra nangselam vek nangpo. Oi ma ho? Kave churai de. Konat arong pen lo? Vodilangso pen. Vodilangso pen. Non dak kove kachoroi ke arong amen ke? Tu. Koson pu ha? Thepailangso. Sorkar po, pidunpo, tovar abang ave. Ante la political leader, mane pudam menang kaprek kaprek ko political leader atum la vote kehang ke dak anta vangvang ma? Vanglo, nelitum anat ta. Kopi pilo latum nangchak ya? Tovar nangpipo, lang nangpipo, pu lang ta non hut chot. Nanglele lang, tovar ta deng an an bonai chot mati ong. Ador keso avote kelong nangji aphan ajo phirlo sitame nanghumrilo. Bonta government pen a-scheme kedeng ason nangkepi ave pusi haladak kedo arat pen lamthe longpon. Current ame ke chohangdun longlo. Bonta me isi akenangsot abang ke tovar abang dak Thepailangso nelitum aphan atovar abang ke nangrap nangjilang atovar, tovar so si kahelat nang ajo phirlo. Bonta me sorkar pen akerap atovar abang nelitum aphan nangjilang pusonsi paklangdun thulo. Kethom phli arong lo. Seta thangnat akachingthur government pen thangnat ta long-un-e laso arong. An tovar pu non nangtum theklong phronglo. Kove ta lapu kacharchong pen loksi kepon. Kanghor lapen kacharchong pen hadi. Kanghor. Kacharchong lapu pen loksi ha alum an kapele. Lasi laso arong aphan ta election ahut abang ke vote kenai aphan ke dak arlok anta nanghumriri. Sitame ladak aphan akejoi ke aphan kamatha kangpo abang ke inut ta ave. Pu pen tumi ta nelitum banghini rat chepadukkuk si la tovar kethan. Checherapdun lasi pini. Kona muluk ta sapso abar side lok kelongpon la. Kove kanghor hadi. Pinso arlo si pini kove kanghor lo ke. Lalo. Lapu helo. Hako pen ta si dak ke rong dokoklo. Amatsi arong ke hikang berang lo. Amatsi dak ke atovar ta aphong aphong bohu jogon bom ta nangle le vangpo po nanglangpo po nanghut he. Lasi non abang ke prapjin pen na hutpat abang nangpele daprang ponte lahelo chunuri dun alamthe ke. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.